barometer amal kita saleh tak salehnya di salat kita. Bila salat kita ikhlas dan sesuai dengan sunnah Nabi wassalam maka insya Allah amalan yang lain Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu. Anta ni'mal jund. Kamu adalah sebaik-baik prajurit. Coba lihat. Kamu adalah sebaik-baik prajurit. Maka tujuannya adalah menghancurkan kehidupan rumah tangga. ثم اما بعد فاولى ما يفتتح به الكلام في مثل هذا المقام الوصيه بتقوى الله الملك العلام وطاعته على الدوام فان تقوى الله اعلى نسب وان طاعته اغلى مكتسب ان اكرمكم عند الله اتقاكم وتزودوا فان خير الزاد التقوى فقال ربكم عز وجل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال لبو سدى سدى dan saudara-saudari, serta adik-adik dan anak-anak jemaah Masjid Nurul Yaqin yang saya muliakan, yang saya hormati, yang saya cintai. Para hadirin, para hadirat ataupun yang menyaksikan di berada. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita kesempatan untuk menjalani kehidupan mudah-mudahan menjadi masa yang berharga untuk mengumpulkan kebaikan dan pahala yang kita berharap mudah-mudahan dengan rahmat Allah kita diberikan adalah majlis-majlis ilmu seperti ini. di mana datang di rumah Allah ini membuat dosa kita diampuni. Kemudian duduk kita menuntut ilmu, menempuh jalan menuntut ilmu memudahkan jalan ke surga. Oleh itu mari sekali lagi dan berkali-kali kita mengucapkan syukur kepada Allah tabaraka wa taala. Mudah-mudahan nikmat ini tak hilang dari kita sampai kita kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah Bapak dan Ibu kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Salawat dan salam kepada baginda Nabi alaihi salatu wassalam yang telah Allah utus untuk memberikan keterangan dan penjelasan yang nanti di akhirat akan menjadi saksi bagi kita mudah-mudahan beliau menjadi saksi yang meringankan kita bukan saksi yang memberatkan kita wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum shahida demikianlah kami telah menjadikan kalian umat yang adil dan pertengahan supaya menjadi saksi bagi umat manusia dan supaya Rasul menjadi saksi atas kalian kau oh muslimin, kau oh muslimat oleh itu banyak-banyak kita belajar kepadanya dan setiap belajar kepadanya pasti namanya sering kita sebut dan di saat itu sering pula kita bersalawat dan salam kepadanya kau muslimin, kau muslimat, mudah-mudahan majlis ini tak henti-henti menyebut nama Nabi alaih salatu wassalam sehingga setiap namanya disebut kita ucapkan sallallahu alaihi wasallam Bapak dan Ibu, kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah subuh ini kita berhenti ngaji kitab dulu ngaji tematik sekali-sekali. Kita sudah berada di atau melewati paruh pertama bulan Zulhijjah. Selesai raya, ada lagi korban dia. Azul Qa'dah atau Zulqaidah di bulan Zulqaidah. Bulan ini mungkin bagi sebagian kita lalu begitu saja tak ada sesuatu yang berbeza padahal Allah subhanahu wa ta'ala telah mengutamakannya dan membezakannya ha, ada yang tahu? Ada, ada, ada yang tahu tak? apa kelebihan bulan Zulhijjah? salah satunya adalah Asyahrul Haram Asyahrul Haram adalah salah satu dari bulan haram. Kamu puasa tuh sarapan pagi nanti. Hah? Puasa. Mau sarapan. Berapa sarapannya? Hah? Nanti kita ketemu. Kamu muslimin dan simak di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Zulqaidah adalah ثلاثة داري حرام إن عدة الشهور إِنَّ الله حِثْنَا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم fala tadzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fiihinna anfusakum sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah sejak diciptakannya langit dan bumi di dalam kitabnya dalam catatannya adalah 12 bulan alhamdulillah sampai hari ini masih masih 12 ya alhamdulillah masih 12 bulan subhanallah ajaib juga ya tidak berubah ya Masya Allah 12 bulan sejak Allah ciptakan langit dan bumi minha arba'atul hurum ada empat diantaranya bulan-bulan haram apa bulan haram itu nah di, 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 di Quran kan tak jelaskan tuh datang Nabi SAW menjelaskan Salasun mutawaliyat wa fard. Tiga berurutan datangnya satu tersendiri. Amma salasul mutawaliyat fa dzul qa'idah. Adapun yang tiga bulan berturut-turut adalah bulan dzul qa'idah wa hijjah wa tak zul lagi lah. Dua izul cuma. Yang lain, awal muharram. Ini semua nak izul semua. Ya zul qadah, wa zul hijjah, wa zul, ah tak pakai zul ya, wa muharram. Masya kiram di rahmat Allah. Sebagian, mengambil hikmah dari sini. Orang-orang jahiliyah saja dulu di zaman jahiliyah kerana orang jahiliyah ini mengklaim sebagai pewaris agama Ibrahim, Ibrahim AS. Maka di bulan-bulan apa? Di masa jahiliyah haji tetap berjalan. Umrah tetap berlanjut. Sah? Ya tak? Tawab di Kaabah masih ada? Masih ada. Semua masih berlanjut. Cuma masalahnya ibadahnya jahiliyah. Kenapa disebut jahiliyah? Karena mereka tidak berdasarkan ilmu. Bukan mereka tidak berakal, mereka cerdas, cuman tidak mengikuti ilmu. Maka okay. perlu catat terus ya, saya ulang-ulang. Orang cerdas tidak mesti ber orang cerdas tidak mesti ber berilmu. Tapi orang berilmu mesti cerdas. Oleh sebab itu yang dicari dalam beragama bukan orang cerdas. Tapi orang berilmu. Sebab pewaris Nabi itu orang cerdas atau orang berilmu? Ah. Al-anbiya al-ulama warasatul anbiya. Al-ulama al jama' alim. Bukan al azkiya bukan orang-orang cerdas. Oleh sebab itu, kembalilah selalu kepada para ulama, bukan kepada orang-orang cerdas dalam kurung para pemikir. Karena ada tokoh agama dan ada alim ulama. Ada tokoh agama, ada alim ulama. Dalam beragama ini rujukan kita bukan tokoh agama. Tapi adalah alim ulama. Nah, mereka tetap melakukan ibadah-ibadah, tetapi sudah dicampur dengan pikiran dan rasa. Dicampur dengan pikiran dan rasa. Mana yang dipikir bagus, walaupun tak berdalil, masuk. Mana yang dirasa baik, walaupun tidak ada dasar hujah, maka di, dimasukkan dan digabungkan. Masyur Nah di antara bekas peninggalan Nabi Ibrahim yang tetap mereka jaga dan lestarikan adalah menghormati dan menta'zim bulan-bulan haram. Apa tadi? Zul Fa'idah. Zul Hijjah. Kemudian Muharram. Yang satu mana? Oh terpisah ni ya. Rajab. Ada pula hikmahnya nanti tu. Rajab itu. Kenapa dia terpisah di sana? Yaitu sebelum Sa'ban menuju Rah Ramadhan. Sekarang Zulqa'dah mengiringi Zulhijjah. Ya, lalu dicemooh akhirnya datang peperangan di antara mereka. Nah, walaupun demikian di bulan haram, di bulan haram bila mereka sedang berkecamuk atau sedang perang berkecamuk, lalu datang bulan haram, otomatis itu ada kalau kita kayaknya kalah semua orang jahiliah ini sah? woi ibu haram haram kita kan begitu diingat kalau iza qila lau akhazatul izzatu bil isim jadi kalau dalam bab ini kadang-kadang orang jahiliah lebih mentakzim cuma sekarang ada orang bertumbuk nanti macam kemarin orang parkir bertumbuk semua jadi betul, betul Lalu kita ingat, oh bang, sekarang bulan haram ni, tak boleh berkelahi. Lalu dia terima. Langsung dia berhenti. Kayaknya tidak kayaknya. Sah? So, ada orang sekarang buat maksiat di tepi jalan. Lalu kita ingatkan, oh bulan haram ni. Ada orang berhenti. Tidak. Hah? Yang kan keluar pisau sama kita. Ya kan? Kau mesti minum Lah, orang jahiliah tidak? Orang jahiliah dulu sedang berperang. oh sudah terbit bulan hilal bulan Zulqa'idah atau hilal Zulhijjah. Ha, atau hilal Rajab. Mereka langsung hentikan peperangan. Otomatis. Jadi disebutkan oleh ahli riwayat bahkan dilihatnya pembunuh ayahnya di depan matanya dia wak pedang tapi di bulan haram dia tidak akan ser Pembunuh ayah, bunuh anak, pamannya di bulan haram mereka bisa menahan. Kayaknya orang jahiliya lebih hebat dalam bab ini daripada kita. Sahih? Ya? Hah? Kau muslimin dan muslimat dan Allah. Kadang-kadang sebagian orang yang jahil itu lebih hebat daripada orang soleh kadang, kadang dalam beberapa bab. Sah? Orang-orang misalnya, anggap orang-orang lah yang uh, apa namanya tidak uh, dan sebagainya, tapi menghormati orang luar biasa. Tapi orang masya Allah sujudnya sudah keningnya sudah hitam gara-gara sujud. Tapi kalau menghormati orang kadang tak tak pandai. Boleh kelebihannya. Tapi mana yang lebih bagus? Yang salat tidak hormat dengan yang hormat tapi tidak salat. Ah, nah, ini salah menilai lagi kita. Ah, mana lebih baik? Tetap yang salat yang hormat lebih baik daripada yang tidak salat yang tidak pandai menghormati. Maka seharusnya kaum muslimin dan muslimat kita yang salat, yang saleh, yang rajin beribadah harus lebih menghormati orang daripada orang yang tidak salat. Cuma kadang-kadang diuji kita di sini. Ya. Kadang-kadang salat bagus, infak lancar, tetapi ha? Nah, tapi sombongnya luar biasa. Ya, angkuhnya luar biasa, ujubnya luar biasa, tambah riyanya luar biasa. Nauzubillah. Tapi ada orang Masya Allah mungkin tak salat, Sehingga kita menjadi ujian juga bagi kita. meninggikan kembali Ka'bah. Ibrahim bukan membangun Ka'bah. Meninggikan kembali Ka'bah. Karena di zaman Nabi Nuh sudah ada Ka'bah. Nah, jadi kaum muslimin dan muslimat, Ibrahim kembali meninggikan. Nah, sejak zaman dulu lagi, haji tetap di bulan Zul, Zul Hijjah. Nah, sebulan sebelum Zulhijjah artinya sebelum haji kemudian datang setelahnya bulan apa artinya kita ni kalau sudah ada itu baru wajib haji satu umur 40 gitu Hah? itu orang tua-tua dulu tu belum 40 belum haji ni apa sebab berat peci haji tu ni jadi mau buat maksiat lagi kalau muslimin haji itu satu punya perbekah punya perbekal bekalan kedua punya kendaraan ketiga aman di jalan aman di jalan kalau tak aman di jalan wajib haji ha enggak dulu pernah syiah menguasai Masjidil Haram selama 30 tahun selama itu pula orang tak bisa haji jadi jangan berharap-harap pula tuan-tuan Syiah akan membuat keadaan. Jadi kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Ini bukan ujaran kebencian, ada dalam kitab-kitab imam-imam mereka. Dalam Al-Kafi lil Kulaini, dalam Biharul Anwar lil Majlisi, dalam Anwar Nu'maniyah lil Jazairi, semua dalam kitabnya. Bukan fitnah, bukan. Dalam kitab mereka disebutkan. Mau baca? Mau baca kitabnya? usah salah bang. Tertipu awak nanti. Kemudian kitanya tak panjang betul lah kalau Al-Kafi itu hanya 220 jilid. Tapi Masya Allah kreativitasnya dalam berbohong luar biasa. 120 jilid, usul dengan puruknya. Nah, jadi kalau muslimin muslimat muslimah dirahmati Allah. Nah hikmahnya sebulan sebelum haji, bulan haram. Sebulan setelah haji, bulan bulan haram. Apa sebabnya? Apa hikmahnya maksud saya? Yang tahu lagi? Tambah utang sarapan. Nah. Apa hikmahnya? Hemat biaya? Supaya aman pergi, Supaya aman pergi haji. ya? Haji aman di jalan. Ketika berangkat. Sah? Kemudian selepas haji, orang selepas haji kan siarak ya? Madinah sekarang dulu enggak, di masa jelian enggak, Mekah saja di masa kalau kita ziarah sekarang karena ada masjid Nabawi di zaman jahiliyah sudah ada belum? Belum. Nah, mereka selesai haji, haji selesai tanggal berapa? Nah, tanggal 13 Zul Hijjah akhir hari Nahar. Akhir hari Nahar 13. Tentu selepas itu mereka mungkin berehat belanja belanja kan? Nah, mungkin sampai pula di penghujung bulan Zul Hijjah atau menunggu kloter penerbangan dulu ya. Ada pesawat waktu itu. Nah, menyusun keberangkatan pulang. Nah, sebulan di bulan Muharram mereka yang paling jauh sudah sampai ke ke negerinya. Fa Allah Maha Hikmah mengatur segalanya sehingga orang yang datang ke rumahnya walaupun mereka orang jahiliyah cuba lihat orang jahiliyah sendiri tapi mentazim syiar-syiar tetap Allah berikan penjagaan bahkan mohon maaf kaum muslimin orang jahiliah, orang kafir sendiri kalau dia dizalimi berdoa kepada Allah dengan ikhlas Allah kabulkan alaihi wasallam ittaqud da'watal mazlum fa inna ha laisa bainahu bainallah hijab jauhi oleh, oleh kalian doa orang yang terzah limi, tidak ada hijab antara dia dengan Allah ya, langsung ya, makanya tidak perlu cari tidak perlu cari kuburan wali untuk berdoa karena doa itu secara langsung diterima Allah SWT justru dilarang kita untuk melalui peran melalui peran perantara kalau tuan-tuan bisa langsung, kenapa pakai ke perantara? Hah? Kalau bisa langsung, kenapa pakai ke peran? perantara? Justru di pakai perantara itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Rabbmu berkata, berdoalah kepada aku, aku kabulkan. Naam. Sah? Ya, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Uji da'watad da'i idza da'ani. Aku kabulkan doa orang yang berdoa apabila dia berdoa kepada aku. Langsung. Tidak memakai peran perantara. Ma'asyil kiram dirahmati Allah SWT. Maka Allah kabulkan. Dan dia disebutkan, Wala hatta lau kana min kafir. Sekalipun doa itu dari orang yang dizalimi, orang kah? Sekalipun doa yang terzalimi itu, orang kah? Kafir. Allah kabulkan. Jadi kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah SWT. Sebaliknya, orang yang melanggar syiar-syiar agama Allah, sekalipun orang beriman, dia akan dihukum Allah SWT. Ma'asyurukiram. Nah, di bulan-bulan haram ini, Allah lipat gandakan kebaikan. Tetapi seperti kata Abdullah bin Abbas, ya ulama tafsir di kalangan sahabat, dikatakan, sebagaimana amalan Kebaikan dilipat gandakan maka amalan dosa pun dilipat gandakan dosanya maksiat jadi kan Allah ciptakan maka di antaranya kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala disebutkan bahwasanya Nabi Musa alaihi salam Nabi Musa alaihi salam pernah dijanjikan Allah untuk bermunajat kepadanya di Bukit Tur Sinah. Berapa lama? ha? ha? Wa idwa adana Musa thalathina layla. Ya. Wa tamnaha bi'ashr. Sa? Wa tamma miqatu rabbihi bihi arba'ina layla. Awalnya Kaum muslimin dijanjikan 30 malam. Dan 30 malam itu adalah 1 bulan Zulqaadah. 1 bulan Zulqaadah. Wa anmamnaha bi ashr lalu kami sempurnakan dengan 10 hari lagi yaitu 10 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Subhanallah Allah Subhanahu wa taala ma yasha wa Allah kuasa mencipta apa yang dia inginkan dan memilih. Sebagaimana Allah lebihkan kitabnya Al-Qur'an dari kitab-kitab yang lain. Sahih? Allah nabikan, lebihkan sebagian nabinya dari nabi yang lain. Allah lebih muliakan bulan Ramadhan dari bulan-bulan yang lain bulan-bulan haram dari bulan-bulan yang lain Makkah, Madinah dari tempat tempat yang lain wala mubaddila li hukmi Allah tidak ada yang bisa merubah hukumnya dan yang bisa kau muslimin dan muslimat siapa yang nak merubah harus berhadapan dengannya Cuman hukum Allah pada ciptaannya angkat tangan kita semua sah. Sah? Kalau hukum Allah pada ciptaannya ada yang berani bisa merubah? Terbit mentari di timur. Nah, coba terbitkan dari barat. Ada yang bisa? Hah? Kan enggak ada kan? Siapa yang haus? Gimana cara menghilangnya? Harus minum. Ada yang bisa merubahnya? Enggak, saya buat tidur aja lah adalah tidak sahih. Siapa yang lapar harus makan. Ah, kalau sedih nangis, yes. kalau gembira ketawa, baliklah. Ketika sedih ketawa, ketika gembira nah, Nak tu balik. Nah, kau muslimin no muslimat. Ayah lebih tua dari anak, bisa dirubah anak lebih tua dari ayah? Hah? Bisa dirubah? <laughs> anak lebih tua dari ayah? Bisa. Ada anak muda kan baru nikah ditanya, "Gimana kamu setelah nikah?" Dia والله katanya, "Andainya saya tahu nikah seindah ini, saya lebih duluan nikah dari ayah saya." <laughs> saya mau nikah lebih duluan dari ayah saya. Jadi rupanya menikah itu indah, apalagi lebih cepat lebih baik. Makanya ibu-ibu bapak -ibu, jangan lambat Kena nikah kena anaknya. -anak ya, melambatkan kebaikan pada mama, Waktu itu keluar keliling tu nampak tu. Ya. Sahih? Makanya kalau anak sudah nampak yang gadis dah cinan pada yang bujang, yang bujang dah naksir pada yang gadis, ah, cepat tanya. Kamu nak dapat SIM tak? Surat izin? Ah, menikah? Ayah nikahkan. Tu kuliah gimana ya? Ya, kamu tak kuliah, saya belanja. Kuliah pun masih anak saya tetap saya Melanjai. ini orang tua takutnya begini nih. kalau saya tidak, tamat saya, anak saya saya katakan, mau nikah? silakan nikah terus kuliahnya mana? saya tanggung istrimu mau nikah saya tanggung, mertuamu mau kuliah saya tanggung <tik> iya anak orang misalnya, ini misalnya anak orang kuliah, lalu dia tidak bisa bayar UKT yang masya Allah tinggi sekali sekarang ya, saya punya duit minta tolong, saya tolong tidak? saya tolong, anak orang Apalagi anak sendiri, menantu anak benda, menantu kita anak kita tak anak kita juga buktinya sudah mahrum bagi kita, istri anak saya dah boleh salaman dengan saya. Woi, istri anak saya dah boleh saya nikahi lagi? <yikman> tak <tosok> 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 nah, boleh. Walaupun dia sudah cerai, walaupun sudah meninggal suaminya, boleh saya nikahi lagi? Ia ya, tidak. Mertuanya boleh saya nikahi? Tidaklah. lah, tunggu wapat ayahnya dulu. Iya, <laughs> besar saya. Makanya kalau dia kuliah, lebih lebih patut saya bantu daripada orang lain. Orang lain. Gitu prinsipnya. Kalau kita tidak, kalau kamu menikah, masih kuliah, berhenti jadi anak saya. Itu yang parahnya. Itu yang bikin anak anakku aku Ya, kalau nikah, kamu sudah kuliah, berhenti jadi anak saya. Akhirnya itulah. Akhirnya menikah tak boleh Tapi bawa anak orang ke rumah ha, Silahkan yang tak boleh Atau anak kita dijemput orang di malam-malam Subhanallah Dulu anak gadis pulang senja Celaka kan Kan celaka gadi pulang senja Celaka bujang Ha? Celaka bujang Gonja tuh, Suka ganti-ganti pesan Pesan kan tu kan gonja tu Eh, banyak kan kemarin sana yang boncengan sekarang sana pula. Iya kan belum akad katanya. Belum akad. Hanya kaum muslimin muslimat. Ini enggak bukan pulang senja. Senja dijemput orang untuk pergi. Pulang menjelang subuh. Subuh. Tak boleh ke aduh. Alah sebab itu kaum muslimin kalau sudah begitu anak kita cepat nih. Di, nih di, dinikahkan. Tentu lupa jadinya. Musa alaihissalam bermunajat dengan Allah empat saudara sebapa apa makna saudara sebapa ha ha oh, mak lain berarti ini ibu, ibu dah mulai risau pula jadi jadi memang bapak ini harus lebih dari maknya harus lebih dari satu itu hukum asal bukan tak takut adil lagi takut sama isteri <laughs> takut sama isteri akhirnya satu satu awak termasuk penakut semua bang ya? ya iya kalau ditentung para penakut semua ni hanya saya tak tidak apa juga Tak tidak berasa rendah juga karena tak sendiri yang takut rata-rata rata-rata <laughs> penakut jadi berbahagia lah ibu-ibu kami jadi pernah penakut ya takut itu kadang, -kadang bikin sayang kata Buya Hamka ini kata Buya Hamka rahimahullah tak ada satu pun suami menikah dengan isteri kecuali dalam hati ada niat tersembunyi nak berbini lagi iya tanyalah nanti sampai di rumah sambil santai jujurlah bang sejak kapan abang sudah punya niat kasih dia harapan walaupun PHP nanti tu buka tu kan seriusnya deh kasih kesempatan. Ah habis itu baru di stop. tidak ada cerita. <laughs> Jadi kaum muslimin. Cuman kata beliau, kita laki-laki ini dominan sayangnya daripada daripada nafsunya. Sehingga alhamdulillah kebanyakan hanya sah, satu. Itu pengakuan beliau tuh. Pengakuan beliau berarti beliau ada juga keinginan. Beliau ada juga keinginan sepertinya. Sepertinya tetapi sayangnya lebih dominan sehingga sampai meninggal beliau tak punya istri kecuali hanya satu orang dan kita alhamdulillah pengikut Buya Hamka semua nampaknya Kau muslimin dan muslimah. jadi para nabi ikhwatul li'alat ya adalah seperti saudara sebapak. ibu ummah ummahatum satta ibu-ibu mereka berbeda wa abuhum wahid bapaknya satu so, artinya Akidahnya semua sama, cuma syariatnya yang ber Syariatnya yang berbeda. Tak harus beda semua. Di antara yang tak berbeda adalah memuliakan bulan-bulan haram ini. Sehingga banyak munasabat kebaikan Allah takdirkan di bulan-bulan haram. Misalnya Musa diselamatkan oleh Allah di bulan apa? Nah, selamat Musa dan Bani Israel dari Fir'aun dan tenggelamnya Fir'aun di Laut Merah pada bulan apa? bulan Muharram tanggal 10 sehingga ada hari Asyura Musa bersyukur apa tanda syukurnya? Wih. Musa bersyukur selamat apa tanda syukurnya? undang artis ibu kota Hah? Bikin pesta rakyat? Coba kita lihat kaum muslimin. Musa bersyukur, apa yang dia lakukan? Puasa pada tanggal 10 Muharram. Nabi kita ikut bersyukur, ikut bersyukur, apa yang dia lakukan? Buat pesta? Hah? Buat perayaan? Nah, apa yang dia buat? Berpuasa. Nabi dilahirkan hari Senin, sahih. Nabi bersyukur. Apa yang dia buat? Hari Senin undang-undang orang makan. Tapi berpuasa hari Senin. Kalau kita syukuran Ah ini beda kita syukuran di penisi. Kalau kita syukuran kadang bikin kufuran. Ini ya kalau ada tuan-tuan keluarga nih Haji, nah, coba direvisi rencana kalau ada, kalau ada. Tidak sedikit sekarang saya lihat selamat datang bapak atau nenek atau nenek datuk kami dengan mengundang artis. Eh kaum muslimin muslim. Apa hubungannya artis menyanyi dengan orang naik haji? Makanya kenapa? Kenapa sekarang masalah surat suara sangat viral sekali kan? Karena efek dari itu akan melegalitaskan me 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 yang buruk-buruk buruk ini. Bukan masalah khilafnya, masalah khilaf pemaknaan saja sebenarnya. Kalau khilaf pemaknaan boleh sajalah. Ustaz sepulang mengakui makna ini. Ustaz sepulang mengatakan maknanya ini. Walaupun sangat aneh dan ganjil. Tapi tidak apalah. Kan ruang ilmu ini. Tapi efek implikasi daripada pernyataan itu semakin melegalkan hal-hal seperti ini. Sahih? Ya? Ternyata Nabi seorang punya seorang pemusik, seorang musisi. Terbayang orang Nabi di Masjid Nabawi pakai pakai gitar. gitar atau pakai drum band pakai piano akhirnya nanti masjid Nur Liakin bikin wakaf gitar, piano dan sebagainya implikasi dari pernyataan jadi pernyataan, bukan masalahnya bukan masalah musik haram antara haram dan halal ada yang mengharamkan, ada yang menghalalkan itu so, memang khilafiah dari dulu Mengkhilafiyah dari dulu. Ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan ti tidak. Cuma masalahnya, mengatakan Nabi punya musisi, Nabi seorang punya gitaris, kan musisi kan ada gitaris, ada drummer, drummer ada apa lagi? Vokalis dan sebagainya. Ini hasilnya nanti apa? Semakin ramai orang nanti syukuran maik ha, haji nanti. Diundang. Nauzubillah sama nauzubillah. Jadi masalahnya bukan masalah kecil. Karena berfatwa itu bukan hanya memandang dari sisi hukum, tapi harus memandang juga ma'alatul af'al. Akibat daripada sebuah fatwa itu harus di dipandangkan. Makanya kalau muslimin muslimat kita sangat berharap legowo saja kita selesaikan masalah, enggak usah diberdebat panjang-panjang panjang masalah ini. Karena memang aneh dan ajaib baik dalam versi Arab maupun versi Indonesia. Cuma ada yang bela, saya yakin. Ya, mohon maaf ya, mohon maaf ya. Semua kebatilan pasti ada yang bela, apalagi yang masih subuhat. Apalagi yang masih subuhat. Kalau pembela pasti ada. Hebat-hebat iya, pembela yang hebat di sini ada, di sini yang hebat juga ada. Cuma aku pakai dia rela membiarkan umat berdebat sepanjang masa hanya gara-gara satu kata yang selemahnya adem ayam saja kan? Ya, jadi orang dulu ketika dengar penyair, pahamlah orang yang nama penyair itu tidak pakai musik. Dah paham orang dari dulu. Ya kita tanya dalam bahasa Arab kita buka kamus-kamus bahasa -kamus Arab. Tak ada pula yang mengartikan bahawa ah, penyair itu adalah pemu, pemusik. Walaupun mungkin ada sebahagian dari musisi yang menarik ke ruang itu. Saya tahu. Ya di Arab sendiri itu sudah memasukkan syarat-syarat iqa. Padahal iqa itu bukan artinya musik. Iqa itu adalah irama. Irama itu tak selamanya dari alat musik. Irama atau mesti dari musik kan tak? Burung berkicau punya irama. Bukan musik. Musik harus dengan alat. Dah, jangan berdebat lagi tak? Apalagi yang tak berilmu jangan ikut-ikutan. Nanti main caci maki aja. Tambah dosa kita. Yang berilmu segera diam. ya Supaya tidak diikuti oleh orang-orang yang tidak berilmu. Tapi nampaknya seru juga nampaknya. Sampai saya pun diadu-adu orang juga. Ya sampai-sampai dibuat saya memotong atau tidak jujur menyampaikan pendapat Imam Syafi'i. Lalu saya rujuk kembali kita Imam Syafi'i. Ternyata yang mengatakan itu salah menerjemahkan lagi. Dibawa ke pemahamannya. Padahal dalam kitab jelas. Nabi Imam Syafi'i katakan, kalau alat itu boleh digunakan untuk selain musik, boleh diwasiatkan. Artinya itu ada kegunaan lain. Tapi kalau tidak benar digunakan kecuali untuk darb, untuk dipukul, maksudnya untuk alat musik, maka tidak boleh diwasiatkan. Diterjemahkan oleh saudara kita, kalau digunakan untuk musik yang baik, boleh diwasiatkan. Kalau musik yang buruk, tidak boleh diwasiatkan. Saya kalau bukan karena diadu video, saya tidak sebut ini. Cuma ada video, seolah-olah saya, saya yang berkhianat, kan? Seolah-olah saya tidak baca bukunya. Bukunya ada di rumah. Kadang mana yang merujuk silakan. Ya. Ada di rumah bukunya dan terbitan. Jadi kaum muslimin kadang-kadang orang itu nampaknya hebat, kadang-kadang bisa juga di situ bikin subuhat lagi. Di subuhat lagi. Jadi kaum muslimin oleh sebab itu dari awal sudah dikatakan hentikan saja, selesaikan saja, tidak usah dibahas lagi sehingga nanti tidak banyak turunan-turunannya. Nanti diupayakan juga ini membela, ini membela, akhirnya terlibat seluruh syarat kita. tak bagus kan? Kan tidak bagus. Akhirnya nanti yang namanya debat itu tak ada yang tidak merusak hati. Yang namanya debat tidak ada yang tidak merusak hati. Sahih? Maka Nabi memuji orang yang mau meninggalkan debat. Dijamin dengan taman di tengah surga. Jangan ngayal lagi. Nah, walaupun anda dalam kebenaran. Apalagi dalam ke keraguan. Nah, karena semakin dibawa ke sana semakin masalah. Ada hal lain nanti yang jadi kritikan lagi. Baik, balik ke bulan Zul Qaidah. Nabi alaihissalam umrah selama dalam Islam ya, selama Islamnya setelah dalam Islam setelah beliau jadi Rasul hanya empat kali, empat kali dan semuanya di bulan Zul Qaidah. Semuanya di bulan Zulkaidah. Apa rahasianya Bapak Ibu saya muliakan? Apa ikmannya? Hah? Siap-siap ni haji. Betul. Jelas? Di antara yang dirubah kembali oleh bukan Nabi yang merubah, mengembalikan ke asal. Kan banyak yang dirubah orang. Kultur kita saja banyak yang dirubah kan? sah adat dan tradisi kita kan banyak yang berubah sehingga ada istilah adat istiadat adat yang diadatkan ada adat yang teradatkan banyak yang berubah lalu kita nak kembalikan itu banyak yang tidak setuju nah Nabi SAW ingin kembalikan dulu mereka wukuf kita wukuf haji di mana? di Arafah sah? Arafah tanah haram atau tanah suci? Tanah haram atau tanah halal. Weh. Arafah tanah haram atau tanah halal. Tanah halal. Nah, mana yang lebih baik? Yang halal pun yang haram. Ha? Mana yang baik? Tanah haram atau tanah halal? Mana yang baik? Maka daripada pekan baru. Maka tanah haram. Pekan baru tanah halal. Apa makna tanah haram? Tanah haram itu artinya diharamkan berbuat maksiat di situ. Bukan maksiat hal di tempat lain, tapi di sini bertambah haram. Jadi maka di yang mungkaran yang paling mungkar. Maka Nabi Umrah di bulan di bulan Zulqa'idah, di bulan haram. Ada riwayat mengatakan boleh pernah juga umrah di bulan Rajab tetapi dipersisikan ulama riwayatnya tapi yang sahih adalah empat umrahnya di bulan di bulan di bulan Zulqaidah. Itu juga di bulan Zulqaidah. Di bulan Zulqaidah. Apa hikmahnya? Ini mudah nih, apa hikmahnya? Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-baiti wa Ismail. Rabbana. Nah. Terus apa hikmahnya? Kira-kira aja lah dulu. Iya kan? Haji bulan Zulhijjah tentu baik-baik perbaiki di bulan Zulqa'idah menjelang ha? haji. Tuan-tuan bersih-bersih rumah, bersih-bersih halaman kapan? Ah sebelum datang hari raya, Zat? Nah, jadi kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah, maka mereka dia mengangkat bangunan Ka'bah lebih ditinggikan lagi di bulan juga bulan Zulqa'idah. Sehingga dia menjadi munasabah walaupun tidak di Al amalu bihinna ahabbu ilallah min ashri zulhijjah. tidak ada hari yang amal salih lebih dicintai Allah lebih daripada amal yang dilakukan di 10 hari pertama bulan Zulhijjah di sini kita paham pula bahawa Zulhijjah dibanding Zulqa'idah lebih afdal sebab di situ terkumpul ah ha, ruusul ibadat indu-indu iba, ibadah ditambah dengan kelebihan 10 hari pertama bulan Zulhijah dan hari-hari haji semuanya adalah hari-hari utama nah kalau demikian sebagaimana kita sudah menghormati Zulqaidah dengan alasan Allah menjadikannya bulan haram maka hormat kita mengambil peluang di Zulhijjah harus lebih lagi maka dari sekarang kita berniat walaupun belum nampak kemampuan kita tapi berniat saya akan melakukan sebaik-baik amalan karena niatul mu'min kata Nabi khairu min amali niat seorang beriman itu lebih baik daripada amalnya sendiri bukankah niat kalau kita jujur dalam berniat lalu tidak sanggup diberi pahala Demi pahala. Ada sebab itu apa? Benih aja kau tak mau sih. Hah? Bukankah Nabi dalam banyak hadis sebutkan man bihasanatin siapa yang berniat buat satu kebaikan falam ya'mal ya biha lalu tidak langkup dia lakukan kutibat lo hasanatun kamila dituliskan baginya satu kebaikan sem sempurna ketika perang tabuk Tabuk dari Madinah Kalau dengan jalan yang sekarang Highway sekarang Hanya 777 km Dekat Mana jauh Padang? Tidak pernah ke Padang Padang berapa kilo? Hah? 324 kilo ya? Berarti tabuk lebih jauh Atau lebih dekat? Baik Semoga tol pekan baru Padang Cepat selesai ya Ya, sekarang semalam kita berjalan, besok insyaallah 3 jam setengah sampai ke ke Padang. Cuma tak ada lagi nikmat makan ni dah buat bangku lagi ya? Makan ni. Allah <laughs> musta'an. Bagi penikmat kuliner dia lagi kecewa juga. Langsung sini bukan baru langsung ke Padang. Ah, ha, tak apa, kan tak ditutup juga dah jalan lama tu tak ditutup. Cuma nanti mungkin banyak yang tutup rumah makannya. Ya Allah ya Rabbi perlu juga dipertimbangkan kalau gitu tidak usah pakai tol lah yang ingin cepat sampai ingin tol segera yang ingin wisata kuliahnya apalagi yang pemilik rumah makan dan ampera itu jadi kaum muslim jadi ketika perang tabuk dalam kondisi semuanya serba kekurangan logistik kurang penyakit kurang kendaraan kurang sampai tiga orang sahabat gantian naik satu ekor unta. Coba bayangkan. Sampai sendal-sendal mereka berlubang. Nah, kata Nabi ketika pulang, "Inna lakum fil Madinati ikhwah." Di kamu punya saudara-saudara di Madinah, mereka tidak satu pun jalan mendaki yang kita naiki atau jalan menurun yang kita turuni kecuali mereka dapat pahala. Apa sebab? Mereka ingin berangkat lakin mana'ahumul uzur tapi mereka punya uzur tidak sanggup melakukannya coba dengan niat mendapatkan pahala jihad walaupun tak pergi berjihad dia dah dapat Nabi juga yang katakan man talaba asyahadata sidqan min qalbi siapa yang meminta mati syahid jujur dari hatinya atau atau Allah ajar syahadat walau mati diberi pahala mati syahid sekalipun mati di pembari dengan sendiri sama dengan menghapus dosa dua tahun setahun sebelumnya setahun saya telahnya tidak bisa siakan siakan dan kalau bisa lebih banyak lagi karena anjuran amal saya akan berinfak sebanyak mungkin dan jangan lupa saya akan berkorban makanya korban ini sebenarnya kalau langsung sekarang dia pikirnya kadang tidak ada kemampuan tapi kalau orang yang memang berniat dari awal tahun dia sudah mulai mencicil sah so, kalau sempat 10 ribu eh 20 eh 50 ribu ya eh 10 ribu sehari sebulan berapa 300 tapi kalau langsung 300 deh bapak cari jenah ha? ah Utang rokok belum bayar lagi. <laughs> Bagi yang masih merokok. Masih banyak yang merokok lagi. Baik, kaum Muslimin dan Tapi 10 hari, eh 10 ribu, 3 bulan sebulan 30, 300, setahun sudah 3, 3 juta. Tapi kemarin saya lupa. Belum berniat, sekarang niatkan. Ya, sebab kalau kita punya kelapangan, lalu kita tidak lakukan, rugi luar biasa. Walaupun hadis, man lahu saa ah ayudahi fala yudahi fala yaqrabanna musallana siapa yang sanggup berkorban tapi tidak ikut berkorban jangan dekat jangan ikut salat dulu nah. walaupun ada saya dhaif tetapi setidaknya kita boleh kita makan tapi kan enggak bas juga lah ya orang bagi bagiannya kita masa bagian kita enggak bagi sama orang lain Makanya yang afdal bagi tiga sepertiga untuk kita sepertiga untuk hadiah sepertiga untuk sedekah bagi fakir miskin bahkan non muslim pun boleh kita berikan bahkan dianjurkan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ketika menyembelih kurbannya dia bilang jangan lupa saudara apa jangan lupa tetangga kita ya Yahudi jangan lupa berikan dia nah lalu kita kok tak bisa menerima sembelian mereka karena haram bagi kita ya kalau bagi mereka sembelian kita halal tak halal kalau sembelian mereka bagi kita haram makanya kita tak terima dari mereka Karena ibadah mereka syirik. Kalau ibadah kita tahu, tauhid. Jangan dibalik ya. Masa ketika kita beri, eh, kita mereka terima. Pas kita tidak mau terima, terima. Karena beda hukum. Beda hukum bagi mereka tidak ada larangan. Kalau sebab ada larangan pasti mereka tidak terima. Sah? Intinya bahwa ini adalah hari untuk bergembira menikmati hasil dari kerja kita. Kemudian saya akan menghidupkan zikir di hari-hari yang sepuluh. Hidupkan takbir di hari-hari yang sepuluh. Kemudian hari raya dan seterusnya. Jadi oleh itu kaum muslim, muslimin dan muslimat di rahmat Allah. Mudah-mudahan hari-hari ini menjadi hari-hari yang sangat berarti bagi kita. Karena pahala dilipat gandakan harus juga menjadi perhatian bagi kita. Maksiat dijauhi sedapat mungkin. Ya. Kalau bisa, kalau kasal keluar banyak dosa yang keluar dulu. <laughs> ya. Yeah. Tapi kalaupun harus keluar, tapi jaga kita berada di bulan haram. Jangan sampai kalah oleh orang Jahiliah jahiliyah. Dulu kan orang tak tahu di Arafah sudah wukuf atau belum, sah? So, di zaman dulu orang Indonesia kan tak tahu dah wukuf atau belum. Lalu patokannya apa? Melihat hilal melihat hilal maka mereka semuanya dulu asal terlihat mereka ini dah mulai awal bulan sekarang timbul masalah baru lagi dulu sepakat dengan melihat sekarang dah api yang terpura orang menghitung sahih kan timbul lagi polemik baru jelas dari awalnya melihat hilal sekarang mulai menghitung menghitung bulan hisap. Nah, tak mau kalah yang lain puna. Ah, sekarang main telefon. Sekarang sudah ada yang klaim menelpon Allah. <tuh> <tuh> Makanya pintu ini tak boleh dibuka, kau Muslimin. Nabi sudah jelaskan. sumu li royatihi puasa karena melihatnya. Wa aftiru li royatihi dan berbukalah karena melihatnya Pak in tak terlihat sempurnakan bulan 30 hari dah ini pakemnya dari Nabi alaihi salatu lalu kita buka pintu-pintu lain sehingga banyak yang buka datang lagi yang lain ya kalau tadi main telepon ya kalau telepon kan lebih cepat sampai beritanya ya Allah kapan hari raya akhirnya mereka raya sepekan sebelum yang lain. Yang lain kau bilang lagi, kalian nunggu bulan terbit dari bawah. Sah? Sahih? Atau menghitung di atas kertas atau melalui komputer. Asal lebih duluan pula dari kita tiga hari. Oleh sebab itu maka kaum muslimin muslimat kalau ingin tak banyak masalah kembali kepada jalan A, jalan A asal alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa ar-rasyidin al-mahdiin min ba'di. Apa sunnahnya? Tadi bulan yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Hukum asalnya dengan melihat bulan. Nah, sekarang sekarang karena zaman keterbukaan telekomunikasi informasi sudah kita lihat di sana sudah wukuf, di sini belum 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 tanggal sembilan. Nah kita lihat di sana wukupnya pakai apa? Ruqyah kan? Sahih. Baik. Kalau mereka pakai ruqyah, kita juga di sini dasarnya harus pakai ruqyah. Supaya apa? Karena Allah menjadikannya menjadikan pijakan itu adalah ru'yatul hilang Yang kedua, bahwa perbedaan ru'ya di satu tempat dengan tempat lain itu sudah ada sejak zaman Nabi dan zaman sah sahabat sallallahu alaihi wasallam. Nah, apakah terlihat di satu tempat sama dengan terlihat di tempat lain atau setiap tempat berbeda tempat terbitnya? Aduh, Maka negeri Islam yang lain selama malamnya masih sama, masih ada sama malamnya, maka hilalnya sama. Itu dasar pikiran beliau. Karena apa? Karena hilal itu terbitnya menjelang malam. Berarti pertukaran waktu-waktu itu bukan tengah malam, tapi di waktu sore atau maghrib. Saya kalau minta pendapat saya sendiri, saya setuju dengan Pak Bu Hanifah ini. Cuman presiden kita, raja kita, sultan kita, gubernur kita, setuju pun tak? Ah, setuju pun tak Pak Haji? Disatukan umat Islam ni. Tapi dengan ru'ya, bukan dengan hisap. Sebab hisap tak akan mungkin orang bersatu dengan hisap. Sebab antara ahli hisap sendiri berbeda hisap. Saya standar mabim di atas 4 derajat. Sah? Standar Muhammadiyah asal mungkin dilihat sudah dianggap bisa dilihat. Sah? 2 derajat. Standar NU lain lagi. Wasliyah lain lagi. Ummul Qura lain lagi. Maroko lain lagi. Istanbul lain lagi. Gimana nak nyatukan? Misalnya hisab Muhammadiyah sudah. Lalu mabim mengatakan belum. Tahu Mbak Bim? Hah? Itu kesepakatan lima negara ASEAN, Menteri Agama lima negara ASEAN. Berarti tidak mungkin disatukan dengan hisap. Karena memang Nabi tidak mewajibkan kita kecuali dengan yang bisa di, dengan mudah. Sebagian bilang, tidak dulu zaman Nabi, tidak banyak ahli hisap. Zaman kita banyak ahli hisap. Saya nak bertanya, di masjid ini yang pandai ahli hisap tolong tunjuk. Hah? Kalau ahli hisap ini banyaknya. Ah, Di, Di luar mana? Di luar. <laughs> Jadi kalau standarnya kan saya ketika bicara masalah ini kan ustadz semua dengan saya tuh. Iya ya kan? Di majelis yang isinya para para pakar, dokter ini dan sebagainya. Saya nanya, Kalau tuan-tuan bilang hari ini ahli hisab lebih canggih, lebih banyak daripada zaman Nabi SAW, saya nak tanya kepada tuan-tuan, yang paling hisab di, lo, di, di, apa, di ruangan ini, cuba tunjuk tangan. Alhamdulillah tak satu pun. Bahkan di antara yang tak pandai hisab tu saya yang paling pandai. Karena saya pernah belajar hisab. Ya, cuman karena tak dipraktekkan, hilang. Sama dulu saya dulu juga bahasa Inggris. Tapi sekarang tak pandai bahasa Inggris. Tapi itu untuk beli es krim masih bisa, ya beli karcis masih bisa. Tapi kalau untuk ceramah ndak lagi. oh, dulu Ganjar bahasa Inggris pondok karena di antara yang tidak pandai, wak pula yang paling pandai. Yang tidak pandai, wak yang paling pandai. Jadi intinya, kalau mengatakan di sekarang banyak ahli hisap, pandai hisap, zaman Nabi ndak ada, itu juga ndak benar. Mungkin kami di Uin Suska dari ratusan dosen yang pandai hisap mungkin ada dua atau tiga orang. Berarti sama juga dengan kondisi di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Walhasil, sebenarnya saya tidak nak ingin bahas masalahnya, cuma masalah pertanyaan beliau. Nah, apakah kita ikut puasa Arafah itu? Puasa orang sedang wukufkah? Atau puasa tanggal 9 Zul Hijjah? Merujuk pendapat Abu Hanifah menyamakan matlah, kita ikut orang di orang wu, hukum, Cuman masalahnya Pak Haji, kapan Bapak di tempat kita? Karena puasa disebut dengan puasa Arafah. Karena apa? ikonnya tanggal 9 adalah hukum di Arafah. Paham yuk, ya? Sehingga disebut itu sebagai hari Arafah. Padahal yang dimaksud adalah tanggal 9-nya. Sem nah, sekarang di sana tanggal 9 berdasarkan rukyah di kita masih tanggal 8 berdasarkan Ru'yatul hilang oleh sebab itu kita puasa di tanggal 9 bukan ketika Ukuf, uhuh, karena haji karena raya pun berbeda juga kan apakah kita setelah Ukuf uhuh, itu langsung raya di sini kan juga tidak sah oleh sebab itu wallahu alam nah kemudian yang kedua ketika di sana orang sudah hari nahar. Boleh tak kisah di sini puasa lagi? Tapi kalau tak boleh berarti kita raya hari ini. Nah, dah boleh tak orang beli hari itu? <laughs> kalau belum hari raya, berarti belum boleh yang beli. Berarti kita ikut hilal kita atau ikut hilalnya Mekah? Hilalnya kita. Oleh sebab itu, karena banyak hukum yang berkaitan dengannya. Oleh sebab itu, maka Allah Alam pendapat yang lebih tenang saya kepadanya selama belum ada kesepakatan seluruh pemerintahan Islam di dunia menyatukan ru'yah, maka saya lebih condong kepada pendapat jumhur ulama yaitu berdasarkan ru'ya masing-masing wallahu alam jelas ya Nah, tapi kalau menghilangkan apa namanya hemat kita supaya tak was was lagi. Pas di sana tanggal 9, di sini kan 8. Boleh tak puasa sunat? Boleh puasa lah. Puasa tanggal lah 8. Ah, besok di sana sudah 10, di sini sem 9. Kita kan belum boleh raya kan? Masih puasa, puasa lagi kita. Jadi, andainya yang benar ikut Mekah, kita juga sudah puasa. Andainya Ikut hilal kita, kita juga sudah puasa. Ini di kasus, kalau raya di sana lebih dulu. So, kalau raya di sana lebih lambat, mau ndak mundur hari raya lagi. Ndak <tuh> juga kan, anda mau mundur, nah, kalau gitu, tetaplah dengan yang diamalkan sejak dulu lagi, sampai ditemukannya alat-alat komunikasi seperti sekarang ini. Dulu tahun berapa baru ada TV baju? Nak ada TV ni tahun berapa mulainya? Telepon-telepon Kalau HP ini sebenarnya kan di Perang Dunia Pertama sudah ada ini, cuman belum menjadi konsumsi publik. Hanya di kalangan militer. Nah, iya. Berarti abad-abad abad ke 19 itu sudah mulai ada diketahui kondisi di mana-mana ya. Nah, sebelum itu dari abad ke-7 Masehi atau abad pertama Hijriah sampai abad ke-12 Hijriah kan belum ada yang tahu apa yang terjadi di Mekah. Sah? Apa yang jadi landasan kita? Hilal. Itu terlihatnya hilal di tempat kita. Tidak berasal dari Mekah. Dan alhamdulillah tak ada ulama yang mengatakan tidak sahnya puasa kita walaupun berbeda dengan wukuf di Arafah. Kan lepas itu kan balik jemaah haji itu kan? sah. Nah, ketika jemaah haji bilang, baru kita eh pulang, baru kita bilang, dulu wa arafahnya hari apa? Kan baru sampai itu. Wah, oh, hari Sabtu, oh kami Jumaat di sini dulu. Tak ada yang bilang tak sah. Dan tak ada yang bilang dikodok lagi. Dengan demikian, maka kita kembalikan kepada hilal masing-masing. Wallahu'alam. Baik. Terima kasih. Waktu sudah apa? Tuan-tuan banyak kerja. Ya, saya nak permisi pula. Wabillahi taufiq ul من والله تعالى اعلم وصلى الله على نبينا محمد وسلم وسبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته